Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang diberikan kepada kita semua, sehingga alhamdulillah, engkaki sitarupa ri onrongngi ri bolana Fuang Allahu Ta'ala, mancaji tamu malebbina Fuang Allahu Ta'ala, de' laing akkatta simata maelo paddupai dua tellu fakkasiwiang lao ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Mammagi-magi sala sewwanna fakkasiwiang iya engkaewe ipaddupa, mancajiwi saba namaseiki Fuang Allahu Ta'ala, nasaba fammasena ifake salama baik ri lino, lebbi-lebbi paha matti asalamaketta ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Salawat dan taslim semoga tercurahkan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkaewe mancajiwi akkacoereng madeceng untuk lolongengngi amaupekengnge tuwo ri lino, lebbi-lebbi paha amaupeketta tuwo ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Jamaah yang kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettu de'napa kupatterui aga mancaji amanah ri seseku ri wettu mabbarakkai, lebbi rioloi simata kupappolo pello addampekku ri sese alebbiretta maneng. Ajakka mana matti silappagi yarega na dua lappa werekkada, de'na sitinaja. Makkotoro paimeng aga yappalettukeng matti, de'na to sicocok pahang ri tujunna iyaro passalengnge. Narimakkuannanaro lebbi rioloi simata kupappolo pello addampekku ri sese alebbiretta maneng. Jamaah sekalian, kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, najello'ka Fuang Allahu Ta'ala iyehe wettuewe tettong ri sese alebbiretta maneng untuk simata mabbere ada-ada assiparingerrangeng ri tujunna agamana Fuang Allahu Ta'ala. Ini yang pertama kalinya saya tampil di masjid ini. Tori lalo ma, ko meloka lokka Pinrang, afa ifa e to Pinrang, iye wola he, tori lalo ma, de' nengka nasitujuangngi wettu sempajang, to lalo, jaji de' nengka to leppang. Baru pertama kali kami masuk di Masjid Raya Rappang ini. Jamaah sekalian, kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi aya mapaccinna Fuang Allahu Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dalam surah At-Tin, Allah menegaskan, nafannessai Fuang Allahu Ta'ala majeppunna iyaro idi rupa tauwe sikessi-kessinna ancajingeng. Dari sekian banyak makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' narisseng siaga egana nawinru Fuang Allahu Ta'ala ri lebo'na iya lino. Ternyata idi rupa tauwe kaminang makessing ancajingetta. Nah, olehnya itu, jamaah sekalian, Laoni me ri lalenna hi akkatungetta, ijagaiwi iyaro akessingeng ancajingetta. Ijagaiwi sibawa madeceng, sehingga nanti mangoloki ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, kita masih termasuk hamba yang kaminang makessing ancajingetta. Terkait dengan hal ini, ada beberapa hal yang perlu kita jaga dalam diri kita ini, ri tujunna watakkaleta ye. Sewani nailorengngi ijagaiwi atitta. Semua manusia diciptakan engka atinna kilaleng. Nailoreng simata ijagaiwi siba madeceng ati iya engkewe nawerengngi Puang Allahu Ta'ala ri lalenna iya akkatungetta. Tentu banyak ayat di dalam Al-Quran rampe ri tujunna iyaro ritellae jagaiwi atitta. Sarekkuammengngi salama iyaro atitta. Salah sewanna, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaumul la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yaumun, engka matu nengka esso-esso, ditafsirkan oleh ulama kita, iyanaritu esso kiame'na Puang Allahu Ta'ala, di hari akhirat nanti, la yanfa'u malun, de'na nakkeguna waramparangnge. Wala banun, de'tona nakkeguna wija-wija iya engkewe patarompoki wettutta tuo ko lino, nasaba engka jabatanna, matanre pangka'na dan sebagainya. Nala deceng Puang Allahu Ta'ala engka napassangadi, illa sangadinna biqalbin salim, nasibawai ati yang selamat. Pekko carana nasalama? Tentu ijagaiwi iyaro atitta. Nah, muncul pertanyaan, pekkoni carana ijagaiwi iyaro atitta sehingga menjadi nanti hati yang selamat, mangolo ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Tentu dua tellu sifa iya mancaji nassabari namapaccing iyaro atitta. Yang pertama, engka riaseng ikhlas. Di safari tasbih kemarin pada malam Rabu, malam kedua di Masjid At-Taubah Massepe, kebetulan kami juga dipercaya untuk memberikan semacam ada-ada siparingerrangeng, urampei. Taddampengi ka yakko engka pura macce. Tengkalinga pemeng. Ikhlas iyanaritu ifigau'i seddie sewa-sewa, ifigau'i seddie pangkaukeng madeceng, seddie pakkasiwiang, de'gaga pertimbangan molai. Iyaro riaseng ikhlas. Dan tingkatan yang paling tinggi dalam ikhlas ini dikatakan adalah mukhlas. Ya. Asekku ya mukhlis. De'pa napada mukhlas. Ya. Jadi ipigau'i pakkasiwiatta bukan karena metauki nacalla Puang Allahu Ta'ala. Ipigau'i pakkasiwiatta bukan nasaba meloki nafanya menyameng mati Puang Allahu Ta'ala, tidak. Tapi engka pura tanaika, yakko iyaro pale yakkattaiwi, pekkoni ikhlas moga senna. Biasa sampaikan di Masjid Taubah, ikhlas matu niki ikhlas paling rendah tingkatannya. Iyaro ikhlas nakkattaiye, iyanaritu ikhlas yang tinggi, de'gaga pertimbangan mulai ipigau iye bangsana ihe majelis taklim tae. Kita lakukan bukan berarti ingin mendapatkan pahala yang berlipat ganda, melok iya dampengi dosata. Artinya, cennia ero mantaji tujuan utama ipaddupai pakkasiwiatta ri lalenna iye akkatungetta. Tetapi ijadikami, ifancajimi pappangessi ri aleta, sarekkuammengngi malomo ipaddupa iyaro pakkasiwiangnge ri lalenna akkatungetta. Ini tentang hati yang selamat, yaitu keikhlasan kita. Saya juga sampaikan di sana di Masjid At-Taubah, Iyako ikhlaski, mabelani iyatu ritellae kecewa. Ya, mabelani. Saya pernah buktikan, Pak, Bu, mohon maaf. Puraka yolli manasehat pernikahan, tau battoa mollika. Tau battoa. Ternyata yang muncul dalam pikiran saya, dalam hati saya, iyanaritu maega matu ise nampelloe. Iyaro mompo tau loppo je, tau battoa je molliki mabbicara. Ai, maega matu ise nampelloe. Saya sampai di sana, mappalettu'ni werekkada nasihat pernikahan. Selesaiwi acara pernikahangnge, nasihat pernikahangnge, tudang-tudanna, magi jana depa gaga mewaka majjama, he. Biasanna yako purana mabbicara, engka mewaka majjama, terima kasih, Ustaz. Dakku, iyaro ko pikirakku, oh, kopi kapangngi saliweng matu mattajeng. Jaji jokkana messuna pole pestaewe, de'gaga palellu. De'gaga palellu. Alhamdulillah lettu makkoke de'gaga. Apa yang terjadi? Kecewa ladde'ka. Kenapa saya kecewa? Karena saya melakukan itu tidak didasari dengan keikhlasan. Iyako ikhlaski, insya Allah mabelani iyaro kekecewaangnge. Apa iyako kecewaki itu maderrini kanenna-nenna anu iya de'e nafurie Fuang Allahu Ta'ala. Kenapa? Nasaba de' namapaccingi he, de' nijagai apaccingenna atitta melalui keikhlasan kita melakukan ibadah-ibadah dalam kehidupan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ini ayat menegaskan bagi kita, naeloreng mettoi Fuang Allahu Ta'ala ipaddupa sininna gau madecetta, pakkasiwiatta dengan keikhlasan, dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat yang lain, narekko engka maddibola ri aleta, insya Allah najagaiwi apaccingenna atitta, sehingga kita nanti selamat menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Nabitta, Bismillahirrahmanirrahim. Man tawadda'a rafa'ahu Allah. Nigi-nigi simata mappakatuna ale, tawaddu dalam hidupnya, ipatarakkai darajatna ri Fuang Allahu Ta'ala. Inna gi hari lino, lebbi-lebbi paha matti, ipatarakkai darajatna ri sri munrinna Fuang Allahu Ta'ala. Derajat yang paling tinggi di akhirat nanti adalah napassalamaki Fuang Allahu Ta'ala. Pernah saya tanyakan, kega je riaseng mappakatuna ale? Kega ro riaseng tawaddu? Aja kamma nayaseng aleta tawaddu, nekia ri sesena Fuang Allahu Ta'ala, de'pa narekengngi ritellai tawaddu iyatu. Alena mungkin pernah juga dipanggil ke sini, alena Gurutta Doktor Kiai Haji Amir Mustafa, LC, MPD, salah satu pembina Pondok Pesantren Rahmatul Asri. Pernah juga disampaikan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Malik Tibe, SHI, MHI. Saya tanyakan, kega riaseng tawaddu, Gurutta? Yasengnge tawaddu, mappakatuna ale, iyanaritu irita mariase i tau laingnge na aleta. Apapun kapasitas kita, tau sogiki, engka pangka'ta, kelebihan-kelebihan yang lain diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja na iyaro ipompo makkeda iya makessingnga na iyaro seddie tau. Iya engka pangkakku, alena degaga. Pada-pada si engka pangka'na, iya camaka, alena lurami. Seperti ayat tadi yang dikatakan di awal ceramah kita, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Ini menandakan, memberikan hikmah bagi kita, makkedai, Engka maneng tu pappakalebbi riwerengngi ri Puang Allahu Ta'ala ri tungke-tungke tasseddi ata. Nasaba engka maneng pappakalebbi nawerengngi Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akatungetta, maka milikilah yang namanya tawadu. De wedding irita mariawa tauwe. Iyako massuki pole ri bolata, siduppaki sedde rupa tau, tanengngi ri laleng atitta, lebbi makessing iyaro tauwe naiya. Naulle haro de gaga jabatanna ri lalenna iya akkatongenna ri lino, iya engka jabatakku, nika dari segi amalan-amalan ibadah, naulle lebbi makessingngi ibadana naiya. Jadi nasa ternyata itu kuncinya, narekko maeloki paddibolo ri tellae tawaddu, mappakatuna ale ri lalenna akkatungetta, lihatlah orang lebih baik daripada kita. Anggai aleta mariawa na tau laingnge. Na iyatona jero maderri, de'ro narisedding kapang mappuada. Iya. Bennengngi naseng cennia iya, de' najaji jama-jamang. Bennengngi naseng cennia iya, bennengngi, bennengngi. Ini kata-kata yang seperti ini naseng gurutta masih menandakan bahwa tawaddu belum ada pada diri kita. Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang penuh tawaddu. Dia seorang raja, dia seorang pimpinan besar, dia seorang nabi. Nike ri tengngana sahabat e, dia sangat tawaddu. Yala contoh, wettunna melo kajajiang ri tellae perang Khandaq. Yakko melo ikafa je ri pabbasa Ogi, Khandaq, sepe gajero, sepe yarega salo maloang. Khandaq. Ini diusulkan oleh salah satu sahabat Nabi. Surona Puang Allahu Ta'ala, maga ko makkibuki makkue. Bennengngi de gaga appakatuna alena Nabitta, tentu de natarima iyaro pendapat e. Aga tomi sengi ko iya raja ka, iya nabi ka, iya pa pasue ri kada makkelakko ko he. Tapi apa yang dilakukan Nabi? Weh, cocok ladde iya tu. Iya natifi gau. Selanjutnya apa yang terjadi? Ciri ketawaduan Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monro miga bawa majello-majello, kiai ko tu, kiai, pallettu ko tu kiai. Tidak, Nabi sendiri yang turun. Nabitta sendiri, ya, sering disampaikan oleh gurutta, ustaz kita, di riwayat itu, maka Nabitta sendiri no makkia. Iya. Bennengngi ro de gaga sifa tawaddu'na Nabitta, tentu monromi bawang tettong-tettong, iko Abbas, iko Abdullah, noko makkia, cenneya bangsaku makkia, nabi ka iya he, raja ka iya he. Ini dicontohkan oleh Nabi kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menjaga hati kita, miliki yang namanya sifat tawadhu. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang perlu kita jaga adalah hati kita. Ya, ijagaiwi atitta, sehingga kita nantinya menghadap di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko narapini acco'ta, lisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, kita masih dalam keadaan fi ahsani taqwim. Yang kedua, engka to nawinrurengngi Puang Allahu Ta'ala ri watakkaleta iyehe, iye teru kedo-kedoehe. Lidah, lisan. Nelaureng toi jagai iye lisatta, sehingga kita nantinya menjadi fi ahsani taqwim. Di dalam ayat Al-Quran, surah Al-Isra ayat 53, napuada Puang Allahu Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Naparentangi Puang Allahu Ta'ala lokka ri surona, palettukengngi atakku iya maneng. Yaqulu allati hiya ahsan, sarekkuammengngi napuadai anu madecengnge, anu makessingnge ri lalenna akkatungenna. Di salah satu hadis Nabi, Bismillahirrahmanirrahim. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Narekko muasengngi alemu mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala, mateppe lao ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, falyakul khairan. Engka ko puada anu makessingnge, anu madecengnge. Aw liyasmut, yarega engka laloki simata mammekko. Ini hadis Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan, sarekkoammengngi engkaki jagai yehe lisan kita, melalui lidah kita, melalui mulut kita. Ya. Tentu ada beberapa hal yang bisa kita lakukan sehingga weddingngi ijagaiwi iyehe lillata atau lisan kita untuk tidak mengatakan hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sewanna, iyanaritu engkaki simata bacai ayat-ayat mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Dalam hal ini adalah zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui bacai ayat-ayat mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Taddampengika, meloka makkutana. Okko masigitta he engka khusus mempelajari Al-Quran, membaca ayat-ayat Al-Quran? Ada, Ustaz. Iya. Wallupai asenna anre gurutta pole Sengkang, Kabupaten Wajo, pernah disampaikan dalam safari Rabbani, beliau yang diundang untuk memberikan tausiah di Masjid Nurul Muslimin, Limpo Majang, Ustaz. Aga narampe gurutta, usahakangngi iyaro masigi'e engka laloi naggurui akorangnge. Engka laloi jamaana yarega pangurusu'na malai sara untuk simata magguruiwi bacai aya-aya mapaccinna Puang Allahu Ta'ala okko masigi'e. Ya. Bukan hanya TPA-na. Idi naseng jamaana, idi usahakangngi engkaki ri masigitta yehe magguruiwi baca iyaro aya-aya mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Aja makkeda iya umuru sikuana he 40 ni, 50 ni, 60 na masiri naseng di magguru, de. Magai, narekko engka naseng masigi, de gaga ri lalenna maggurui bacai aya-aya mapaccinna Puang Allahu Ta'ala, iyatu matu masigie narekko de'na nayonroi massempajang, mappettu manenni appalanna. Iyako engka pura puttama semmeng, engka puttama kessi, engka puttama batu dan sebagainya untuk ibangung iyatu masigie. Nakia itu masigie yonroimi bawang massempajang, de nengka niyonroi magguruiwi baca ayat mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Iyako engka matu nengka wettu, mungkin 10, 20, 30, 100 tahun yang akan datang, de naniyonroi massempajang, maka mappettu manenni appalanna naseng iyaro sumbangan-sumbangan purai tama ri masigie. Tapi iyako engka moi turi ibaca akorang mapaccinna Puang Allahu Ta'ala, yagguriwi ri lalenna masigie, moni naseng de'na niyonroi massempajang tu masigie, orang yang memberikan sumbangan-sumbangan ke dalam masjid itu, tettai mallaring appalanna matti, mauni mateni, engkani ri lalenna cori nakibburu'e. Begitu agungnya ritellae ayat-ayat mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Nah, ternyata ini salah satu menjaga, ijagaiwi apaccingenna atitta, ijagaiwi akessingenna ancajingetta pole ri Puang Allahu Ta'ala melalui zikrullah, melalui abbaca akoratta ri lalenna akkatungetta, khususnya di masjid kita ini. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada sebuah hadis. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah." Nigi-nigi tau satara, natutu'i ure'na seddie rupa tau. Barang siapa yang menutup aib ja'na seddie rupa tau muslima, satarahullahu yaumal qiyamah, majeppunna matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala itu tu kettoi jana. Apa maksudnya? Dari hadis ini wedding ipaham makkeda jagaiwi lilata. Aja na kedo-kedo untuk simata carita ja'na tauwe. Apa idi engka matotu ja'ta? Aja na kedo-kedo ye timutta untuk senantiasa membicarakan aib orang lain. Apa idi engka mato bahasa kosara'na carepata. Iya. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fala tuzakku anfusakum." Aja lalo muanggai alemu mapaccing. Narekko engka iyaro perasaan makkeda iya mapaccinga, inilah yang biasa mancajiwi passabareng nawedding kapau-pau lao ri padanna rupa tau. Ini menjaga lisan kita. Ya. Tette siaga ni, Pung? Jadi marilah kita senantiasa menjaga lisan kita. Terkait dengan lisan ini, taddampengika. Meloka rampe ri tujunna ritellai sempajang. Karena ada kaitannya dengan menjaga ucapan iyare'ga lisan kita. Ternyata, ya tentu ripahang jamaah sekalian, makkeda iyaro sempajangnge engka tellu fassala ri lalenna, iyanaritu baca, kedo, paringerrang. Yang sehubungan dengan pembahasan kita, iyanaritu baca. Ini terkait dengan lisan kita. Tajagaiwi lilata, lisan kita, ri tujutta massempajang. Kega? Kega wettu parellu ijagai? Yang pertama, ketika kita takbiratul ihram, takabbere ihram. Aga na napuada lilata, aga napokedo timutta? Allahu Akbar. Itulah kalimat ketika kita takbiratul ihram. Leloreng ijagaiwi lilata ri tujunna puada ritellai Allahu Akbar, aja kammana sala-salangi. Kega yaseng nomoro seddi. Engka tu mabiasa rengkalinga, tapi insya Allah ko jamaata nolle de gaga. Nafallefa ya lifu'na. Allahu Akbar. Ini lisan yang salah dalam pengucapan Allahu Akbar. Magi nasala, makkeda gurutta, sale nasaba naragukan mopi makkeda maloppo Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko makkedaki Allahu Akbar, makkutana mopi atitta, maloppo garo Puang Allah Ta'ala. Berarti akidah kita belum mantap untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi iragukan mopi alompongenna Puang Allahu Ta'ala, arajangenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, melalui kalimat kita, Allahu Akbar. Jadi yang benar, Allahu Akbar. Yang kedua, perlu kita jaga lisan kita, ucapan kita ketika takbiratul ihram, aja nifallefa Allahu Akbar. Mohon maaf, pabbangnge biasa maderri makkoro. Iye, pabbangnge biasa maderri makkoro. Nolle makkeda malampe mopi nappase'na, nafallefani ro cappa'na. Maccengko-cengko apo? Jaji cengko'na tekki sale lisanna. Ini hati-hati. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah ya. Ini tidak menjaga lisan kita ketika mengucapkan Allahu Akbar. Aga bettuangenna ero Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala genrang. Ya, yakkatai, aga, yakkadai Puang Allah Ta'ala genrang, iya ko mallefai barna, ko makkedaki Allahu Akbar. Jadi ketika takbiratul ihram, de to wedding mallefa makkoro Allahu Akbar. Tidak boleh. Yang ketiga, dijaga lisan kita ketika takbiratul ihram, iyanaritu de wedding malampe senna. Allahu Allahu Akbar. De' naseng na weddingngi pakkuaro narekko takabbere ihramki. Berarti kita tidak menjaga lisan kita ketika mengucapkan Allahu Akbar dalam salat. Ya. Yang kedua yang kita harus jaga lisan kita ketika salat adalah ketika membaca surah Al-Fatihah. Diajarkan oleh guru saya, iyatu Fatihah na rokonna sempajangnge. Na iyaro Fatihah engka totu rokonna kutu ilalenna aya'e. Bettuangenna yeko sale rokonna berarti de' nessa Fatihata. Yeko de' nessa Fatihata, de' nessa rokonna seddi sempajangnge. Maka boleh dikatakan salatnya tidak sah atau batal i. Nasaba magi? De' najagaiwi lisanna wettunna nafuada iyaro rokonna Fatihae. Kega rokonna Fatihae? Naseng gurukku, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Bahkan nafodangnga, demi wedding nasenna makkoro nekia. Bennengngi makkadaki, lebbiremmoi ero aya-aya sesa'e sala daripada iyehe, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Apa maderri engka tu nasenna bacai makkadami, "Iyyaka na'budu wa iya." De' napassaddu yero iyana. Makkadami, "Iyyaka na'budu wa iya." Seharusnya, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyanaro naseng tuna rokonna Fatihai. Usahakangngi pattujui bacata okkoro, jaga lisan kita ketika membaca "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" ri lalenna sempajatta. Iko pale dene passu saddaewe, usahakan seperti itu. Bangsana idi makkunraie ka dene passu saddatta. Irisseng matotu, oh, massadduni bacaku he, defa nassaddu bacaku he. Walaupun kita tidak mengeluarkan suara. Iya. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang kedua yang harus kita jaga dalam tubuh kita ini adalah lisan kita. Ya, lisan kita. Terkait dengan ini masih sekitar masalah salat. Iya toro maderri engka iya uperhatikan, bahkan maderri iya ko furani massempajang, maderri maddeppeka, mewai ada sibawa madeceng, wakkutana-kutanangngi. Siapa tahu engka to pahang naruntu, iya depa uruntu'i. Ini masih terkait dengan lisan dalam salat. Karena yang harus yasengnge baca ri laleng sempajang, iyanaritu musti ifakedo-kedoi timutta yarega lillata. Jadi ketika tadi Allahu Akbar, musti kedo lillata, kedo timutta ketika menyebutkan itu dengan benar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. De wedding tattutu timutta narekko ibaca iyaro. Kita tidak membaca dalam salat narekko de'ni pakedo timutta. Karena dalam salat engka metto baca wajib ibaca. Wajib kedo timutta, wajib kedo lillata. Yang selanjutnya ketika mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ketika tahiyat. Kemudian salawat, Allahumma salli ala Muhammad. Engka to tambai, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian yang terakhir, bacaan yang wajib dalam salat adalah ketika memberi salam. Assalamualaikum warahmatullah. Aja lalo de tapakedo timutta bodi, yako mabbere sellengngi, ibaca syahada, ibaca salawa'e, ibaca Fatihae, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahu Akbar. Tapakedo timutta, tapakedo lillata. Ini termasuk menjaga lisan kita khususnya dalam salat. Ya. Apa engka to tau maderri wita ya, yako mabbere sellengngi tappa gili bawami lo tau. De' nakedo timunna. Seharusnya itu wajib itu ipakedo timutta. Ini terkait menjaga lisan kita sehingga nantinya kita menghadap kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita termasuk fi ahsani taqwim. Jamaah sekalian, kesemuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama nih, betul, Pak. 4 menit lagi. Baik. Magi wakkutanangi, Pak, meloni cappu bahakku, Pak. Gama cappuni bahangnge na de'pa natama wettue. Yang terakhir ini kami sampaikan terkait dengan menjaga ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita. Aga naseng Nabitta, Bismillahirrahmanirrahim. Al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Bettuangenna ada, nailorengngi ijagaiwi limatta yehe, ye engkae nawerengngi Puang Allahu Ta'ala, sarekkoammengngi ifakei ri laleng iya napurioi Puang Allahu Ta'ala. Ya. Janganlah kita gunakan tangan ini, salah satunya adalah untuk mengambil hak orang lain. Ya. Iyatona maderri pakkare-kare tauwe nasaba limanna. Saya ambil cerita, wettunna tomatoawe almarhum menjadi kepala lingkungan di salah satu kelurahan. Iyaro maegaro pakkasisiangnge. Iyaro maega pakkasisiangnge. Nalai hakna tauwe. Iya. Purani ipatto, isenna minggu pemeng lette si ero patto e. Ya. Jaji wakkutanangi ko tomatoawe, "Pak, pekkui carana tisseng makkeda iye sala, iye cocok e?" Pekkui carana taisseng, iye ko engka tau massasa passaleng pakkasisiang, taissengi makkeda iye cocok, iye he sala, makkeda iye punna he, iye cennia iye punna. Mungkin dari pengalaman-pengalaman sudah banyak persoalan yang dihadapi, gangkanna mancajiwi kesimpulan ri alena, aga naseng, iye ko engka pakkasisiang, Nak, nakkabettangi tauwe, iyetu sala mammulangngi mallaporo. Iyatu sala mammulangngi lo mallaporo, makkeda nale anukku, yanu. Apa iyatu anu tau punnaewe, de namelo lo mallaporo tu masalah magi, anu tongengngi alena. Inilah salah satunya cara saya, nasa tomatoawe, menyelesaikan masalah terkait dengan mengambil hak orang lain. Aga male iyaro limanna. Ini harus dijaga dalam kehidupan kita, aja nalai hakna tauwe. Tentu di dalam ayat Al-Quran, engka pannessai, makkeda matu ri suro monrinna Puang Allahu Ta'ala, cenniana timutta mette, nekia limatta mette, ajeta mette, matatta dan sebagainya, lanro aleta mancaji sabbi manengi riolo sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Maka marilah kita dalam kehidupan kita ini menjaga tangan kita, menjaga hati kita, menjaga lisan kita, sehingga kita nantinya menghadap di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki masih tetap utuh fi ahsani taqwim, sebaik-baik penciptaan, sebaik-baik bentuk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada akhirnya nanti kita akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mungkin inilah yang sempat kami sampaikan. Taddampengika maraja narekko engka tassala. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.